නමෝ තස්ස භගවතු අරහතු සම්මා සම්බුද්දස්ස නමෝ තස්ස භගවතු අරහතු සම්මා සම්බුද්දස්ස පාරමිතා බල पूजित बुद्ध दिवाकर यानो निसंको दिन दिनों से कलो निसंको दिन दिनों से कलो बुद्ध दिवाकर यानो पारमिता बल पूजित बुद्ध दिवाकर यानो निसंको दिन दिनों से कलो बुद्ध दिवाकर यानो तनसमु बुद्ध जीवनि सिपादे पीनमु पीनमु बुद्ध गुणमुदे पारमिता बल पूजित बुद्ध दिवाकर यानो निसंको दिन दिनों से कलो बुद्ध दिवाकर यानो සංසාමුල්ලොව නිවන් ලබාදී පුණ්‍ය මහෝදදි ශාන්ත සමාධි සංසාමුල්ලොව නිවන් ලබාදී පුණ්‍ය මහෝදදි ශාන්ත සමාධි සංරාමර ගුරු ලෝක ශිවංකර බුද්ධ දිවාකර යානෝ සංරාමර ගුරු ලෝක ශිවංකර බුද්ධ දිවාකර යානෝ මාර පරාජය කරමු නිදුන්ගේ මාර පරාජය කරමු නිදුන්ගේ කරුණාසීතල මෙත්සාරා දයාවසි තුන්ලෝ තලයේ දුක් ගිමන් නිවා අම්සෙත සාදා උතුරස් කෙටිවි නැගී ආරෝගේ විසයයි දුකඳුරු මුළු තුන් ලෝකේ උතුරස් කෙටිවි නැගී ආරෝගේ විසයයි දුකඳුරු මුළු තුන් ලෝකේ පාරමිතා බල पूजित बुद्ध दिवाकर यानो निसंको दिन दिनों से कलो बुद्ध दिवाकर यानो වාවනු බැරි තැන රහසේ හැඬුවා පෙර සංසාරේ ඇසුර මතක් වී ලාදලුබූපත් සෙමින් සැලෙනසේ
ආගිය මග තොට සිටියා නොසැලෙන පහන් තැඹක් වී නිවන් දකින තුරු මේ සංසාරේ පසුපස ආවා සෙවණැල්ලක් වී ලාදලුපත් සෙමින් සැලෙනසී යසෝදරා දේවී වාවනු බැරි තැන රහසේ හැඬුවා පෙර සංසාරේ ඇසුර මතක් වී ලාදලුපත් සෙමින් සැලෙනසී සිත සැලී හඳන විට වැටි දෙපාළඟ යශෝදරාවෝ පිපිනිවන් මල් සාදුකාරදී නිවි පහන් විය උදෑසනක්සේ ලාදලුබු සැලෙනසී යසෝදරා දේවී වාවනු බැරි තැන රහසේ හැඬුවා පෙර මෙම ශාලාවල ඇතුළත ගැරසීමට පුළුවන්කම තියෙන සීල ප්‍රපාණය පමණයි. එම නිසා ඒ කටයුතු බාහිර කටයුතු කරන අයට ක්‍රියාදාමය කරගැනීමට ඉඩ සලසලා අනෙක් අය පන්සලාවට හැසිරෙන ලෙස ඉතාකාරණිකව ඉල්ලා සිටිනවා. ස්තුතියි. පූජනීය මහා සංඝරත්නයන් අවසරයි වාසනාවන්ත පින්නතුනි දැන් දහවල දානමය පින්කමේ කටයුතු ආරම්භ කරන්නට සූදානම් වෙන අවස්ථාව ඇතුළට ඇවිත් කවුරුත් තැන්පත් වෙන හැටියට කාරුණිකව මතක් කරනවා. බුද්ධ පූජා පිළියෙල වෙලා තියෙන නිසා බුද්ධ පූජා අතගස්සලා මෙහාට මේ ආසනය මතට පමුණවන්න. පූජාව තැන්පත් කරන්න.
හාන්ට අතගස්සන්න. ඉවන යන්නේ. Tiang di dalam mati itu. Kami mati. Mesut di dalam mati ini itu. Ayo kan, ikan. Main ke sekarang. Oh, dia main ke. ඇතුළටයි ලැඩ තියෙන දේ ඉඳ ගන්න. අර පුටු තියෙන ඉඳ ගන්න. කවුරු සාදු කියන්න. තේරාසනයේ ඔබවන යුරෝප් ධම්මනිකේතනාධිපති ශාස්ත්‍රපති පූජ්‍ය කෝට්ටේ සන්තින්ද්‍රිය නායක හාමුදුරන් වහන්සේ ප්‍රධාන සම්භාවනීය පූජනීය මහා සංඝරත්නයෙන් අවසරයි. ශ්‍රද්ධා සම්පන්න ගුණගරුක කාරුණික පින්නතුනි.
2021 වසරේ ධම්මදීප භාවනා මධ්‍යස්ථානයේ කටින මහා පූජෝත්සවය මේ වසරේ විශේෂත්වයකින් සිද්ධ කෙරෙනවා. ඒ විශේෂත්වය තමයි අවස්ථා දෙකකට අපේ හාමුදුරන් වහන්සේලා වැඩම කරලා කණ්ඩායම් වශයෙන් පිරිස කැඳවාගෙන මේ පින්කම සිද්ධ කරන්නේ. ඒ නිසා උදෑසන බෙරෙක් ශාක්‍ය මුනි සම්බුද්ධ විහාරස්ථානයේ නායක හාමුදුරුව ප්‍රධාන මහා සංඝරත්නයත් කීස්බරෝ ධම්මසරණ විහාරස්ථානයේ නායක හාමුදුරුව ප්‍රධාන පූජනීය මහා සංඝරත්නයත් මේ ස්ථානට වැඩම කරගෙන උදෑසන කටිනය සංඝසතු කොට පූජා කරලා ඒ පින්කම් මාලාව ක්‍රියාත්මක කළා. දහවල් කාලේ අපේ භාවනා මධ්‍යස්ථානයේට වැඩම කරන්නට යෙදුනේ තේරාසනයේ හොබවන යුරෝප් ධම්මනිකේතනාධිපති කෝට්ටේ සන්තින්ද්‍රිය නායක හාමුදුරු ප්‍රධාන මහා සංඝරත්නයත් පාරමිතා බෞද්ධ විහාරස්ථානයේ විහාරාධිපති ඔක්කම්පිටියේ පුණ්‍යරතන පණ්ඩිත හාමුදුරන් වහන්සේ හා ට්‍රිපල් බ්‍රුක් බද්දේක විහාරාධිපති වැකඩපළ විමල ඥාන හාමුදුරන් වහන්සේ ප්‍රධාන මහා සංඝරත්නය. උන්වහන්සේලා පිළිගැනීම මේ අවස්ථාවේදී විහාරස්ථානයේ මහා සංඝරත්නය විසින් දායක කාරකාදී සියලු දෙනා ගෙන්න කෙරෙන පිළිගැනීම හැටියට සිද්ධ කරනවා. ඒ විහාරස්ථාන තුලේ නායක හාමුදුරන් වහන්සේලා ප්‍රධාන පූජනීය මහා සංඝරත්නය ඊටාම ගෞරව පුරස්වරව අපි මේ අවස්ථාවේදී පිළිගනු ලබනවා. අද මේ අවස්ථාවට අපි බලාපොරොත්තු වුණා පෙදායක සභාව දායකාරකාදීන් අපේ මේ විහාරස්ථානවලට ආගමික ස්ථානවලට බොහෝම හිතයිසී භාවයෙන් කටයුතු කරනවා ජේසන් වුඩ් ඇමතිතුමා. අපේ සියලු විහාරස්ථානවලට රජයෙන් දක්වන්නට හැකි අනුග්‍රහ ලබා දීලා තියෙනවා. ඉතින් ඒ නිසා දායක පිරිස කල්පනා කළා එතුමා මේ ස්ථානයට අද දවසේ කැඳවා ගැනීම වැදගත් කියලා. ඉතින් ජේසන් ඇමතිතුමා අපට හමු කරගන්න ලැබුණේ රංජීව මහත්මයාගේ සම්බන්ධතාවය ඇතිව. ඒ නිසා රංජීව මහත්මයාටත් ජේසන් ඇමතිතුමාටත් අද මේ පින්කමට ඇරයුම් කරනු ලැබුවා. ඉතින් ඒ අය පිළිගැනීමේ හා මේ අවස්ථාව හඳුන්වා දීමේ කතාව අපේ භාවනා මධ්‍යස්ථානයේ ලේකම් මහත්මයා සුසිල් පියනන්දන මහත්මයා විසින් සිද්ධ කරනවා. ඒ පිළිගැනීමත් හා සමග ජේසන් ඇමතිතුමා වචන ස්වල්පයක් අපේ සියලු ජන සමූහය අමතා මේ අවස්ථාවේදී සඳහන් කරනවා. ඉන් අනතුරුවයි අපි මේ ආගමික කටයුතු ආරම්භ කිරීමට බලාපොරොත්තු වෙන්නේ. ඊටාම ගෞරව පුරස්වරව මා ආරාධනා කරනවා අපේ මේ ආගමික කටයුතු ටික සිද්ධ කර දෙන හැටියට අපේ ආරාධනාවෙන් කාරුණික මෛත්‍රී සාගත සිතින් වැඩම කරන්නට යෙදුණු අපේ හාමුදුරන් වහන්සේලා වෙන්. ඒ නිසා පිරිස පංචශීලයේ පිහිටුවලා සම්බුද්ධ පූජාව පැවැත්වීමේ කටයුතු අපේ ත්‍රිපල් බ්‍රුක් බද්දේක විහාරයේ විහාරාධිපති හාමුදුරන් විමල ඥාන හාමුදුරුවෝ සිද්ධ කරනවා. ඊළඟට දානය සංඝසතු කොට පූජා කරවීමේ
ඒ මූලික කටයුතු පාරමිතා බෞද්ධ විහාරාධිපති උකම්පිටියේ පුණ්‍යරතන පණ්ඩිත හාමුදුරන් වහන්සේ සිද්ධ කරනවා. ඊළඟට දානෙන් පසු සිද්ධ කරන අනුශාසනාවන් හැමදාමත් අපි සිද්ධ කළේ කෝට්ටේ නායක හාමුදුරන් වහන්සේ තා ගෞරවයෙන් වහන්සේට ඒ සඳහා ආරාධනා කරනවා. දැන් ලේකම් මහත්මයා ඒ පිළිගැනීමේ හා අදහස් ප්‍රකාශ කිරීමේ අවස්ථාව. තෙරුවන් සරණයි. Mic එක ගන්න. රස්ථානයේ ධම්මදීප භාවනා මධ්‍යස්ථානයේ රොක් බැංක් පාරමිතා විහාරස්ථානය සහ රිපල් බුක්කි බද්දේ විහාරේ අතිගරු නායක ස්වාමීන් වහන්සේ ඇතුළු අනික ස්වාමීන් වහන්සේලාගෙන් අවසරයි. Most Venerable Buddhist monks, Honorable Assistant Minister for Customs, Community Safety and Multicultural Affairs, and the Federal Member for La Trobe, Mr. Jason Wood. Mr. Ranju Pereira, adults, friends and children. Before I start the welcome speech, we like to acknowledge the traditional owners of the land, Bunurong people, on which we are meeting today. We wish to acknowledge them as the traditional owners. We pay our respects to their elders, past and present. On behalf of the most venerable Buddhist monks and devotees gathered here today, I would like to extend a special welcome to the Honorable Assistant Minister, Mr. Jason Wood. We are honored by your presence here today. We also like to extend a special welcome to Mr. Jason Wood's advisor, Mr. Ranju Pereira. May I start my speech with a brief description of the religious ceremony performed today and the background of it, which we talked before. What we are performing here today is the final part of a tradition which is observed by Buddhists all over the world for more than 2,500 years. This tradition is called rain retreat or was season in our language, and it was started during Lord Buddha's time. Lord Buddha instructed the Buddhist monks to stay indoors during the rainy season and guide lay people on meritorious activities such as meditation and discussions on teachings of Lord Buddha. The Vat season starts on the full moon day in the month of July and lasts for 3 months until the full moon day in October. It is customary for lay people, devotees, to invite Buddhist monks formally to spend the Vat season at their temple and guide lay people on meritorious activities mentioned before. As part of this request, the devotees also take the responsibility for providing all the needs of Buddhist monks during the Vat season. At the end of the Vat season, devotees get together and perform a special religious service to show their gratitude to the resident Buddhist monks. This is what we are performing here today, and it is called the Katina ceremony. Devotees offer a robe called Katina Chivre, which is over there, to the resident Buddhist monks to recognize their spirituality and dedication and to appreciate them for their guidance and advice during the Vat season. Honorable Assistant Minister, Departments of Community Safety and Multicultural Affairs under your supervision have been very kind to provide monetary grants to improve the safety and related infrastructure of several Buddhist temples in the state of Victoria, including our meditation center. So that's what our Honorable Priest said before as well. Your leadership in this regard is highly appreciated and valued by all of us here and outside as well. With your actions, you have shown that you value the services provided by the Buddhist temples to the community in general. We wholeheartedly thank you for it. Honorable Assistant Minister, Mr. Wood,
May the blessings of Triple Gem bring good health and strength to you to continue serving the people of Victoria and Australia. We also like to appreciate Mr. Ranju Pereira for his leadership in establishing We Care Victoria organization to help people in need. Your organization helped lots of families of different faiths and races in numerous ways during the COVID lockdown periods, and I'm sure that your organization will continue to do so. We also like to appreciate Mr. Pereira being a very good friend to our meditation center. Mr. Pereira, may the blessings of Triple J bring good health and strength to you to continue with your valuable services offered by you to the people of Victoria. Thank you, and Teruvan Saranai. So can I ask Mr. Are you born? In Tirawan Saranai. And it's fabulous to be here today. And first of all, thank you. Can you hear us now? Are you born? Tirawan Saranai, and to the Venerable Chief Priest of Dandenong and Cranbourne South Buddhist Temples, thanks very much for your kind invitation today and words which were translated to me. And to all the Venerable monks here today, can I thank you for your amazing and tireless work during the COVID pandemic. It's been incredible, your support, not only for the Buddhists, but the wider Australian community. The President of the Temple, the Secretary Committee, my friends Yupali, Suganda, Dinesh, ladies and gentlemen, and all our friends in the Buddhist and Sri Lankan communities. First of all, can I acknowledge the traditional owners of our land, the elders past and present and emerging. And can I say it's a delight and pleasure to be here today for these celebrations. I'd like to thank the Temple Management and the Committee for this kind invitation, and it's great to see us getting back to normal after COVID. Not quite there yet, but 2 years ago I was at a celebration, I think it was at the Dandenong Temple, where we had over 1,000 people there, so it was absolutely fantastic. As Assistant Minister for Customs, Community Safety, Multicultural Affairs, I've had the opportunity to attend many celebrations and events of cultural significance, and today is no exception. The Rains Retreat Buddhist Festival, as I've been told, marks the end of the 3-month rainy period, providing a joyful moment for all those who practice the wonderful Buddhist religion. Being here amongst all of you Buddhism devotees, an event has been celebrated for an incredible over 2,500 years. And can I just say, to have these events in now mainstream Australia and to the wider Australian community is absolutely fantastic. Just again shows why Australia is such a multicultural place to live. In actual fact, the most multicultural place in the world to live. And Melbourne is the most multicultural state in the whole world. Buddhism is also one of the fastest growing religions in the country. Now more than 560,000 Australians identify as Buddhists, representing 2.5% of the Australians' population, growing by 79% since 1996. The wide appeal of Buddhism in Australia is due to the teaching of Buddha, and also to my father was a devotee to Buddhism, and sadly passed away this year, but we noted how the religion of Buddhism actually comforted him. So thank you so much, and also for the prayers which the temples provided to him. Buddhism's focus on individual empowerment sits in the harmony with our liberal democracy values of individual freedom and choice. The Noble Eightfold Path encourages, amongst other things, individual citizens, mental resilience and moderation. And as you know, I'm very close to the Sri Lankan Buddhist community. You're just a wonderful community, so kind and generous. And every time I go to a Buddhist temple, after being the rough and tumble of the world of politics, I was sitting down here before. It's just so calm to be here. So thank you for not only giving me a bit of stress relief, but all those
in Australia for just providing peace and harmony. And one of the things we wanted to make sure we did, and this is through Prime Minister Scott Morrison, we've seen awful terrorist attacks in your home country of Sri Lanka. We've also seen in New Zealand Christchurch attacks. So we put together funding for the Safer Communities program. And one thing we've done, this is obviously with my advisor Rand Pereira, explained to me the concerns which your community had is when the Buddhist monks actually live on site, and for example this temple here, where you would have people come in at night, cause damage, and the last thing we ever see is ever put a Buddhist monk in harm. So I was very proud to have secured over $400,000 for this temple. In actual fact, I personally intervened, actually overrode the department, which caused some angst in the media. But coming here today and seeing the security cameras being installed and the gates going around, this will be a safer place, and that's precisely what we want to achieve. And the same's occurred for Uric Temple, $100,000 security grant, Keysborough Temple here today, and I know the Venerable monks are here. Also in my own electorate, and this was a commitment, not a Safer Community grant commitment, but $780,000 Sri Lankan Buddhist temple in Berwick. And that was going to the Sinhalese school, and to be open at the end of the year. And that's one thing, again, personally I've seen the need for, is to make sure your children, your grandchildren, always stay connected to the Sinhalese language. And my daughter at home, my wife was born in Hong Kong. We've made sure a little one at home speaks Cantonese, so much Cantonese, so most of the time I don't understand what they're saying. But it's just great to make sure we keep that second language. And again, the Liberal Morrison government's made over $10 million of funding available right across Australia to so many multicultural communities to make sure we always keep that connection. And our nation has long stood a fine example of country comprising people of so many different faiths and cultures who live together in harmony. It's just a beautiful thing. Australians are rightly proud that regardless of our various religions, beliefs and unique individual histories, our society embraces vibrant and multicultural communities. In actual fact, it makes Australia so much richer. And every time I go to Sri Lankan events, when I see the colour and the light and the entertainment and the costumes and the way you embrace family from children to parents is something the wider Australian community can learn from. I acknowledge the hard work and dedication of the Buddhist Sri Lankan community of Victoria to make this festival a success, and hope you enjoy today's event celebrating the importance of understanding mindfulness and harmony. And again, it's great to be here, and issues which arise in the Sri Lankan community and Buddhist community, please take to my advisor Rand's Pereira, and that's one thing we do very closely, is make sure we understand the needs of a community, and then we can go in there and support. So again, it's a great pleasure for me to be here today, and thank you so much. Thank you. වතාවත් ඉෂ්ට සිද්ධ කිරීමයි ඒ මූලික කටයුතු මධ්‍යේක විහාරාධිපති හිමනජාන හාමුදුරන් වහන්සේ පන්සි සමාදන් කරලා නායක ස්වාමීන් වහන්සේට මහා සංඝරත්නය නමස්කාරයි. ශ්‍රද්ධාවන්ත පින්වතුනි, පළමුවෙන්ම පංචශීලයේ සමාදන් වීම සඳහා අපි කවුරුත් නමස්කාරයි. බුද්ධං සරණං ගච්ඡාමි ධම්මං
saranang gacchami sanghang saranang gacchami dutiyampi buddhang saranang gacchami dutiyampi dhammang saranang gacchami dutiyampi sanghang saranang gacchami tatiyampi buddhang saranang gacchami tatiyampi dhammang saranang gacchami tatiyampi sanghang saranang gacchami saranagamanang sampunnang panatipata veramani sikkhapadang samadhiyami adinādāna veramani sikkhapadang samadhiyami kāmesu micchācārā veramani sikkhapadang samadhiyami musāvādā veramani sikkhapadang samadhiyami surāmiraya majjapamādaṭṭānā veramani sikkhapadang samadhiyami tisaranena satim pañcaṣīlaṃ dhammang sādukang surakitang katva appamādena sampāditammang පරමයෙන්ම තුන් ලෝකාග්‍ර වූ ශාන්තිනායක සම්මා සම්බුදුරජාණන් වහන්සේ දෙසා සැදැහැයෙන් ගෞරවයෙන් භක්තියෙන් පිළියෙල කරගත්තා වූ දාන වස්තුවක කොටස බුදු පූජා පැවැත්වීම සඳහායි අපි සූදානම් වන්නේ භාග්‍යවත් බුදුරජාණන් වහන්සේගේ ගුණය අනන්තයි අප්‍රමාණයි ඒ නවාරාදී බුදුගුණ අපේ චිත්ත සංතාන තුළ සිහිපත් කරගන්නට ඕන අනන්ත ගුණී යුතු ඒ භාග්‍යවත් බුදුරජාණන් වහන්සේගේ උදාර ගුණස්කන්ධයට මේ සියලු පූජාවන් පූජා කරමි පූජා වේවා කියන හැඟීම ඇති කරගෙන අපි කවුරුත් බුදු පූජාවන් පවත්වමු. නමෝ තස්ස භගවතු වරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස නමෝ තස්ස භගවතු වරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස නමෝ තස්ස භගවතු වරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස ඉතිපිසෝ භගවා අරහං සම්මා සම්බුද්ධෝ විද්‍යාචරණ සම්පන්නෝ සුගතෝ ලෝකවිදු අනුත්තරෝ පුරිස ධම්මසාරති සත්තා දේව මනුස්සානං බුද්ධෝ භගවාති ස්වාක්ඛාතෝ භගවතා ධම්මෝ සම්දිට්ඨිකෝ අකාලිකෝ ඉපස්සිකෝ ඕපනයිකෝ පච්චත්තම් වේදිතම්බෝ වින්නෝ හීති
සුපටිපන්නෝ භගවතු සාවක සංඝෝ දුපටිපන්නෝ භගවතු සාවක සංඝෝ ඥායපටිපන්නෝ භගවතු ශාවක සංඝෝ සාමීචි පටිපන්නෝ භගවතු ශාවක සංඝෝ යදිදං චත්තාරි පුරිස යුගානි අට්ඨ පුරිස පුග්ගලා ඒස භගවතෝ ශාවක සංඝෝ ආහුනේයෝ පාහුනේයෝ දක්ඛිනේයෝ අංජලි කරණීයෝ අනුත්තරං පුඤ්ඤක්ඛෙත්තං ලෝකස්සාති නමාමි බුද්ධං ගුණ සාගරං තං සත්තා සදා මුන්තු සුඛී අවේරා ආයෝජි ගුච්ඡෝ සකලෝ දුගන්ධෝ ගච්ඡanti සබ්බේ මරණං අහංච නමාමි ධම්මං සුගතේන දේශිතං සත්තා සදා හොන්තු සුඛී අවේරා ආයෝජි ගුච්ඡෝ සකලෝ දුගන්ධෝ ගච්ඡanti සබ්බේ මරණං අහංච නමාමි සංඝං මුනි රාජ ශාවකං සත්තා සදා හොන්තු සුඛී අවේරා ආයෝජි ගුච්ඡෝ සකලෝ දුගන්ධෝ ගච්ඡanti සබ්බේ මරණං අහංච වන්දාමි චේතියං සබ්බං සබ්බතානේ සුපතිට්ඨිතං සාරීරික ධාතු මහා බෝධින් බුද්ධ රූපං සකලං සදා වන්දාමි චේතියං සබ්බං සබ්බතානේ සුපතිට්ඨිතං සාරීරික ධාතු මහා බෝධින් බුද්ධ රූපං සකලං සදා වන්දාමි චේතියං සබ්බං සබ්බතානේ සුපතිට්ඨිතං සාරීරික ධාතු මහා බෝධින් බුද්ධ රූපං සකලං සදා නිවේදයාමි සම්බුද්ධං විතරාගං මහා මුනිං නිමන්තයාමි සුගතං ලෝකජෙට්ටං නරාසවං අදිවාසේ තුනෝ බන්තේ භෝජනං පරිකප්පිතං අනුකම්පං උපාදාය පටිගන්නාතු මුත්තම අදිවාසේ තුනෝ බන්තේ භෝජනං පරිකප්පිතං අනුකම්පං උපාදාය පටිගන්නාතු මුත්තම අදිවාසේ දුනෝ බන්තේ භෝජනං පරිකප්පිතං අනුකම්පං උපාදාය පටිගන්නාතු මුත්තම වන්න ගන්ධ ගුණෝපේතං ඒතං කුසුම සම්තතින් පූජයාමි මුනින්දස්ස සිරිපාද සරෝරුහේ පූජේමි බුද්ධං කුසුමේන නේන පුඤ්ඤේන මේතේන ලබාමි මොක්ඛං උප්පං මිලායාති යතායි ධම්මේ කායෝ තථායාති විනාශ භාවං සාදු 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 කායේන වාචා චිත්තේන පමාදේන මයා කතං අජයං කමමේ බන්තේ පුරි පඤ්ඤ තථාගත කායේන වාචා චිත්තේන පමාදේන මයා කතං අජයං කමමේ ධම්ම සම්දිට්ඨික අකාලික කායේන වාචා චිත්තේන පමාදේන මයා කතං අජ්ජයං කමමේ සංඝ සුපටිපන්න අනුත්තර සාදු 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 දෙකම පුදුකම් දෙකම
අතිගෞරවනීය නායක ස්වාමීන් වහන්සේ ප්‍රමුඛ අතිපූජනීය මහා සංඝරත්නයන් අවසරයි ශ්‍රද්ධා සම්පන්න කාරුණික පින්වෙතුනි පසුගිය ඇසළ පොහොය දවසේ පින්වත් ඔබ හැම දෙනාම එකතු පහදා වෙලා ගෞරවනීය නායක හාමුදුරුවන් වහන්සේ ප්‍රමුඛ පූජනීය මහා සංඝරත්නයට ආරාධනා කරන්නට යෙදුනා ඔබ කෙරෙහි අනුකම්පාවෙන් මේ සුන්දර වූ භූමිය තුල මේ ස්ථානයේ තුල වස්වසන ලෙසට ඒ ආරාධනාව ඔබ කෙරෙහි අනුකම්පාවෙන් යුතුව බුද්ධ ප්‍රඥප්තියට අනුව පිළි අරගෙන මේ ස්ථානයේ තෙමසක් වස්වාසය කරලා පසුගිය පොහොය දිනේ මහා පවාරණයෙන් පවාරණය කරලා ඒ වස්වැසුව භික්ෂුන් වහන්සේලා උදෙසා කටින චීවරයක් අද උදේ හිමිදිරි පාන්දර සංඝ සතුව පූජා කරලා ඒ වැඩ කටයුතු ඉතාමත්ම සුන්දරව ලස්සනව ඔබ විසින් සිදු කරගත්තා. මේ මොහොතේදී ඒ ආර්ය වූ මහා සංඝරත්නයේ උදෙසා ඔබ සූදානම් වන්නේ කැපසරු පරිදි සකසා ගන්නා ලද මේ පරිස්කාර සහිත දාණය සංඝ සතුව පූජා කරන්නට. සංඝ සතුව මේ වගේ දන් පූජා කිරීම භාග්‍යවතුන් වහන්සේ ඊටාම ඉහළින් අගය කළා වර්ණනා කළා. ආනන්ද හාමුදුරුවන් වහන්සේ විමසනවා භාග්‍යවතුන් වහන්සේගෙන් තථාගතයන් වහන්සේ මේ වගේ සංඝසතු දානයකින් ලැබෙන ආනිසංසය කොහොමද? ප්‍රමාණයක් කරන්නට බෑ. අනන්තං අප්පමෙය්‍යං වදාමි. අනන්තයි අප්‍රමාණයි. කොහොමද අනන්ත වෙන්නේ අප්‍රමාණ වෙන්නේ? ඇයි වෙනත් අයට දෙන දාන වල ආනිසංස නැද්ද? තියෙනව නැතුව නෙවෙයි. එහෙමනම් ඊට වඩා ආනිසංසයන් වෙනස් වෙන්නේ කොහොමද? තථාගත බුදුරජාණන් වහන්සේගේ ශ්‍රාවකයන් උදෙසා සංඝයා උදෙසා පූජා කරන දානෙ. ඔබ තිරිසන්ගත සතුකට හරි යමක් දුන්නොත් පින් සිද්ධ වෙනවා. වෙනත් ඕනම ආගමක කෙනෙක් දන් දුන්නාම පින් සිද්ධ වෙනවා. ඔබේ ඥාතීන්ට හිතවතුන්ට නැති බැරි අයට දන් දුන්නාම පින් සිද්ධ වෙනවා. හැබැයි ශ්‍රාවක මහා සංඝ රත්නයට දන් දුන්නාම ලැබෙන පින ඊට වඩා විශාලයි මහත්ඵලයි මහානිසංසයි. අනිත් හැම දිනාටම දෙන දාණය ඒ කට්ටිය අනුභව කරන්නේ ප්‍රයෝජනෙට ගන්නේ රසගුණ බලමින්. ඒ තුලින් එයාලගේ ලෝභයේ දේශයේ මෝහයේ තමයි වැඩෙන්නේ. හැබැයි බුදුරජාණන් වහන්සේගේ ශ්‍රාවකයන් උදෙසා ඒ සංඝයා උදෙසා ඔබ පූජා කරන දාණය තුලින් උන්වහන්සේලා ලෝභ ද්වේෂ මෝහ ආදී අකුසල ධර්මයන් දුරු කරනවා. උන්වහන්සේලා මේ දාණය වළඳන්නේ ප්‍රත්‍යවේක්ෂා කරමින් රසගුණ බලමින් මදේ වඩන්නට, ජවේ වඩන්නට නෙවෙයි. උන්වහන්සේලාට මේ ශාසන බ්‍රහ්මචර්යාව පවත්වාගෙන යන්නට මේ කය නිරෝගීව සුවපත්ව තබා ගැනීම පිණිස තමයි මේ දානේ උන්වහන්සේලා වළඳන්නේ. එහෙමනම් ඔබේ මේ